Hello, Vaisan, masa in na minpi le na nu le na pa min le na khualui cih nong kimeihset masa thei dia? Ok, kei ka minpi ahih leh Vung Sian Huai maw. Ka pa min ahih leh Gin Khan Thawn hi na, ka nu pen Cing San Lun. Ka khua min ahih leh kei pen ka kham khua pen Thalmual hi na, Pidawta piang, Pidawta khangkhia maw. Tua season 3 na lut a kipan tuni ciang maw, nang e tuihcong khat nong gen thei dia? Kei ka tuihcong ahih leh la uk khat kei cianga la lamah zong tampi tak khantohna ngah maw. Ina, hamphatna vive hi mai. Ok, tun top 5 lut ci lang a zenzen in winner bang ngah hi le cin dollar 10000 tak hi ven maw. Banga zang khia masa pen ding cih nong gen thei dia? Ok, gen thei mah ning e. A masa in a hong pia Pasian tungah mate, sawma khat piak ding ka lunggulh masa maw, sawma khat piak ding, piak loh theih loh ci ni tua pen. Ina, tua khit cianga ko pen Pidawta hi na, i gam hoih lohna hang ci ni maw, inn le lo kinei nawn lo. Ina, tua pen inn mun khat bek mate, inn khat bek lunggulh mahmah ci. Tua lunggulhna, tua ngimna tawh a kipan hi zaw ngei maw kei zong ka pa. Ok, lungdam ei le.